Ministru Interiór husu ba membru Unidade Espesiál Polísia atu servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira hodi kombate krime fraude online iha rai-laran. Iha ámbitu komemorasaun aniversáriu Unidade Espesiál Polísia nian ba dala 17, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres hatete, daudaun ne'e Timor-Leste enfrenta hela problema krime organizadu, ne'ebé nia husu ba membru UEP sira atu servisu hamutuk ho instituisaun relevante sira hodi kombate krime fraude online iha rai-laran. Ita ohin selebra ita-boot nia aniversáriu ne'e iha momentu ida ne'ebé importante tebetebes ba ita-nia rai, ne'ebé ezije katak ita presiza duni prepara ita-nia an hodi bele tama iha prosesu integrasaun rejionál, ita mós tama oras ne'e daudaun ita enfrenta hela fenómenus oioin, krimes organizadus transnasionais, tanba ne'e maka ezije tebetebes ita-boot sira para atu bele hala'o servisu hodi kombate hamutuk ho instituisoens relevantes hotu-hotu, atu nune'e ita bele fó resposta ida ne'ebé maka loloos, disiplinadu, i ho téknika ne'ebé maka di'ak, atu nune'e bele kombate kualkér situasaun ne'ebé maka la di'ak iha ita-nia rai. Iha okaziaun ida-ne'e mós hakarak hato'o ba ita-boot sira katak governu komprometidu atu kontinua investe ba Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós ba liuliu ba ita-boot sira atu tau kondisoens ne'ebé maka loloos, kondisoens ne'ebé maka relevantes para ita-boot sira bele hala'o ita-boot sira-nia servisu ho di'ak. Ita-boot sira durante ne'e, ita-boot sira hala'o ita-boot sira-nia servisu ho di'ak, tanba ne'e maka ba ita-boot sira ida-idak kontinua agradese ba imi-nia servisu ne'ebé mak imi halo durante ne'e. Imi husik hela imi-nia família, husik hela imi-nia oan, imi-nia ferik-oan, imi-nia katuas-oan, imi dedika tebes imi-nia an ba iha rai ida-ne'e. Ho nune'e maka dala ida tan hakarak agradese ba unidade ida-ne'e, ne'ebé maka forma iha 2009, ho ninia primeiru komandante jerál, ho ninia primeiru komandante OEP, ne'ebé oras ne'e daudaun hanesan komandante jerál PNTL, ne'ebé nia agradese ba ita-boot, tanba ita-boot bele organiza unidade ida-ne'e hodi bele sai ohin loron, sai unidade ne'ebé maka nasaun no povu ida-ne'e tau ninia fiar ba sira hodi hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Agradese mós ba komandante sira seluk ne'ebé maka komanda ona unidade ida-ne'e, tanba ita-boot sira-nia dedikasaun maka hodi bele kontinua fó dedikasaun, fó formasaun ne'ebé mak di'ak ba ita-nia unidade ida-ne'e, atu nune'e preparadu atu responde situasaun ne'ebé mak iha. Ha'u-nia ikusliu husu ba ita-boot sira hotu atu kontinua mantein ita-boot sira-nia kapasidade atu hala'o servisu ho dixiplina, hala'o servisu ho profisionalizmu ne'ebé mak aas, i tau interese nasionál aas liu duké intereses privadu sira. Ita oras ne'e daudaun ita-nia povu hein hela ita. Oinsá ita bele fó estabilidade, fó seguransa ba sira, fó hakmatek ba sira, para sira bele hala'o sira-nia vida loroloron nian. Tanba ne'e ezijénsia ida-ne'e, i tau ba ita-boot sira-nia kabaas atu tane hodi bele hala'o ita-boot sira-nia servisu didi'ak. Ikusliu, hakarak agradese ba parseiru sira hotu ne'ebé mak fó apoiu ba iha unidade ida-ne'e, ne'ebé mak hasa'e ho formasaun ne'ebé mak kontínuu, hasa'e ita-boot sira-nia kapasidade hodi bele responde ba kualkér situasaun ne'ebé mak iha. Husi fulan Jullu to'o Agostu tinan ne'e, autoridade seguransa halo detensaun ba sidadaun estranjeiru 400 resin, ne'ebé maka alegadamente envolve iha atividade scam call center iha rai-laran. Husi arguidu 400 resin ne'ebé maka autoridade seguransa detein, Ministériu Públiku akuza sira ho krime asosiasaun kriminoza, burla informátika, jogu ilísitu no brankeamentu kapitál. Husi arguidu 400 resin ne'e, iha despaxu tribunál nian, barak mak tribunál aplika medida koasaun, aprezentasaun periódika, medida proibisaun auzénsia no medida kausaun. Juliana Maria, GMN.